Kemudian nan kami hormati setiap nenek mama kepala suku nan baure baka tunggang nan babatang badahan rampak barantiang badaun rimbun babungo babuah labe makanan anak kemenakan. Alim ulama dan basuluh tarang di dunia bendangnya sampai ke akhirat nan duduk baca min kitab tagaknya rintang jo pitua ayah janih tapian suci minuman anak di negari. Bundo kandung lipape rumah nan gadang ube jarih palarai damang sidingin tanpa di kapalo kaundong-undong ke Madinah ke payung panji ke Sarubo urang nan arif bijaksano tahu dipaneh ke Malatui arif jorantiang ke mencucut jaleh jodaan ke Mempo dek santiang ibu-ibu bundo kobat tinggang satitiak santan dikuali masak randang si kuah kabau harum setahun perjalanan sagantang barehnya tanah kanyang laurang sekabupaten Singingi